Ahojte. Po zhruba cca 8 mesiacu som nevysal na krídle. Tak. Dneska idem na soložku si to trošku zopakovať. Uvidíme, jak to tam bude. Vietor je okolo 4-5 metrov za sekundu. Tí náraze vylia do 10, ale už to klesá. Už to je okolo 7. Takže by to malo byť v pohode. A nemyslím si, že sa podarí solka, ale aspoň keby byl zletík na začiatek by bylo fajn. A tak za tá solku som jedinú nepokoril. No uvidíme. Uvidíme, jak sa pošťastí. Tak, vidíme sa na kopci. A tak. Čiže je dobrý. Aj dole sa hýbe. Jaký prepad. Hop! Prepáč! Počkej. No, v pohode. Brzdí to. V pohode? V pohode, jasné. Omluvá sa, ale hned to padlo dole. Jasné, tak chodia také prífotky. Tam by si mala veľký padák. Dobre, silné to není. Ale tak není to ani zbytný, to je zase šup, tu sa chodí. Ja to moc nechce. Potiaľ, vezme tričku. Že ono sa to zdá, ale To bolo dávno, ledva to stojí. človek chce vyletieť. Ale základ stojí je dobre. Tak bežte, keď chcete. Poď. Jo, ešte počkám. To ešte musím... No dobré, aj tak si ešte Slabé to. No a mne sa čuduje, že mi to padlo dole. Ale robí sa to, jak keby to bolo silné. No, Kvári sa to tak. však na Orešanoch to ukazuje silné. No. Tak ale na Orešanoch máš tú sondu zakrytú stromom No, a je to úplne iná výška, vieš. Tuto kebyže máš ten štart, no len nemôžeš tu polhory vyrúbať, aby si mal štart vyšší. jasné. No. Toto je blbé, lebo tuto si pod hrebeňom. No. Dobralo. Na chvíľu. Doľava choď! A teraz vprava! Vprava, otop sa k nám! No a ešte nízučko. I like the way you kiss me. I can tell you miss it. I can tell it is. Not trying to be romantic. I'll hit it from the back just so you don't get attached. I like the way you kiss me. I can tell you miss it. I can tell it is. Not trying to be romantic. I'll hit it from the back just so you don't get attached. You bite my lip just for the taste. You're on your knees. I'm on the case. You take the heat and with such grace. You say you don't, but here you stay. You said you're scared I'll let you down. Well, stick around and you'll find out. But don't you wanna make me proud? 'Cause I'm so proud. Baby, I'm so proud of you. I like the way you kiss me.
Slabé. No, tak už šlapem pomaly a zpátky. Keď som došel, to zesláblo. Čekal som hodinu aj pol. Potom byl prífuk. Aj to naneslo, ale slabo. To mi to stačí na prvýkrát. Po tej dlhej dobe budeme skúšať tú spoločnicu, by som chcel tento rok zdolať. Tak uvidíme. Tak zase v příštím videu.